Mureke mvuge Alpha na Omega wataye Farawo n'amafarasi mu mazi y'ifuro mu mafu ya Nimusi, akadufumbatiza ya mfura mu byaremwe no mu kuzuka mu mfuruka zose z'isi. Uyu ni Rudahonga ifeza n'ifaranga ngo akunda umufashe furaha ye nukuba dufite. Aza yita ku mafuti dufite yakuyeho na mu nda y'ifafukura wa Musamariyakazi riba ry'amazi y'ubugingo ryita Kisima Safi. Ibiyo mbisomye biza bintera gufuruta, nakwifubika nkibuka ko urufatiro rugihagaze kandi ari we bikomeza imfuruka. Ibi mbabwira si ugufomora sinaforeranya, n'ufura bwe nubwo yari famous ntiyigeze ifoto. Yaharaniraga ko tugira salvation na iduha nka gift. No mwifete y'ikana yahokoreye ubufindo akura abafana b'Abafarisayo baramwizera. Yigishaga ofire dore ko atagiraga habe n'ifote, adukura muri forest atugisha ko ubuzima ari nka frere. Yemera souffrance kuko yarazi fede finale. Alikufa akafufuka yakazatana imfunguzo z'ibituro by'abera, amusigara febre amara afera do freedom, adusigira roho mutagatifu nk'umufasha uzadufata ukuboko muri yanzira ifunganye. Ariko uyu munsi wo yafungiye feri wawe ndorahagaze ku rugo arakomanga, mufungure musangira ifunguro ritari ifiriti na kofi, akwandike muri ya fishi aho tutazongera kugira fe kujayo ni très facile. Mukomeze kugira fa ifirimbi yo kuri finale n'isifurwa tuzambara uniforme yera dufite fresher. Tahe ya fasi Yohana yanditse muri Ufunuo, ufite iyo fishi afite ubugingo naho yafa azongera beho. Naho nje nari wamuhimzi w'igikundiro mutabazi itabaza ritazima, isoko y'inkomezi nkabinkingi idacogora mu misi y'ibihe. Ajabutse umwijima mu ijoro ryishikije ku mwijoro y'ikibira bukeye datanitira indo ry'urugagi mu rumagasa. Ivy'ijuru byonza mbivuga ntajijinganya, nzogere n'ijabiro ntajubangana. Jiri yanje zimurikira bari mu mwijima kuko nayihawe na nyirayo Jean. Musome ijambo ku manywa na nijoro, iyo niyo formule itanga amafuti. Abajene n'abajene bo muri generation bayiburiye amajibu, uwayikurikije zimubera justification. Jehova akamubera umujanama kugeza ageze ijabiro mu ijuru.